Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla waĩ MCA wa Kalama Nyanzi Mũsili kũtiwa nĩ thayũ kũũ, mũyumbe Caleb aimũkathĩĩa kwa ũthũkũmi wake mwaĩlu. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwendeka ĩthĩnĩkĩe thĩna wa kĩw'ũ, malelũ na masivitalĩ kũya ĩkombe ya taa. Kyama kya KNUT kwendekethya kĩsomo kya ECDE kĩtũngĩwe silikalĩ nene nĩ kana alimũ maandĩkĩthw'e nĩ TSC. Na minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Kĩmwele Mbaya kũkũlya aĩmi meyĩandĩkĩthye nĩ kana matetheke. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, na ĩndĩ twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ĩtina wa ũla waĩ MCA wa Kalama, Paul Nyanzi, kũtiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Yu mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku, Caleb Mule Mutiso, nĩwatũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa Nyanzi na kwa andũ ma Kalama na ala mathũkũmĩwe nĩ MCA ũsu. Caleb nĩwamũweta Nyanzi ta eĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a kwa ene nthĩ ma Kalama, na ndaelesya kana ũthũkũmi wake waĩlĩte kwĩthĩwa wĩ ngelekany'o kwa atongoi ala angĩ kauntinĩ ya Masaku. Livoti yake Daniel Mwongela. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso, na ũla wathũkũmie kwa vakuvĩ na mũtũtia mũtumĩa Nyanzi ĩvindanĩ yĩla waĩ MCA wa Mũvũte kĩĩma kĩmwe, nĩwatũma ngethi syake sya ũkiakisyo kwa ene nthĩ ma Kalama ala manathũkũmiwe nĩ MCA ũsu kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 15. Nĩngũete rambirambi syakwa sya Kalama na sya family ya Nyanzi. Nĩkwĩtha nĩtaisye Nyanzi tĩ ũtukũ weyo. Nyanzi nĩ mũtongoi wa myaka mingĩ. Aĩ mũtongoi wa councillors, nĩwatongoesye kĩsio kya Kalama e councillor myaka mingĩ mĩthelu. Nĩnakwatie ĩvuso ya ũthũkũma nake ta MCA wa Kalama, na nĩ mũsee tĩ na vata nake, nĩ mũsee endete andũ ma Kalama, ũkũthũkũmaa andũ ma Kalama na dedication nene mũno. Kwoou, on behalf of Machakos Town Constituency, nĩngũnenga mũsyĩ wa Paul Nyanzi pole sana ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩĩo, na tũendee na omboleza mũtumĩa Paul Nyanzi na andũ ma Kalama onthe. Ndimũnenga pole na ma Masaku kwa jumla nũndũ wa kũpoteza Mheshimiwa Nyanzi. O ĩngĩ, Caleb Mule Mutiso nĩwamũkathĩĩa mũno mũtũtia mũtumĩa Nyanzi kwa kwĩthĩwa anaĩ na ũtongoi mũseo kwa ene nthĩ na wendi wa ũthũkũma ene nthĩ na kũmaetea maendeeo. Ndakũlya atongoi ala angĩ asakũe vaa kauntinĩ ya Masaku kwosa ngelekany'o ĩsu na kũthũkũma na ũuu na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ. Na kwa ateti ala angĩ, ma MCAs ala angĩ, nĩngwenda mũsome ĩsomo ĩnene vala ve mũtumĩa Nyanzi. Nĩ mũtumĩa eĩnyivĩtye na ũtendaa ngananĩi na ũkũthũkũmaa andũ make na dedication nene. No eĩ athi to all extents nĩ kenda akwate syĩndũ sya ũthũkũma andũ make ma Kalama. Nũndũ nĩnĩmwĩsĩ na nĩtũnathũkũmanĩte. Nĩnonaa vitii ĩla ũnaĩ nayo. Ndathi kwa gavana Mũtũa aiaketĩsye andũ ma Kalama syĩndũ sya Kalama. Kwoou Mzee Nyanzi, nĩtũũnengane pole mbingĩ na Mungu awafariji familia ya Nyanzi. Paul Nyanzi, ũla waĩ MCA wa Kalama, atiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kalama, kauntinĩ ya Masaku. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku nĩ kana nayo silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyendeka kũthĩnĩkĩa thĩna mwingĩ wa kĩmaendeeo ũla wĩkumbĩlĩte wodi ya Ĩkombe wĩvo thĩna wa kĩw'ũ, malelũ o vamwe na masivitalĩ. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kwĩ MCA wa Ĩkombe Frederick Kĩtetũ kavindanĩ ka ũneenany'a na ene nthĩ vala ũkũweta wodi ya Ĩkombe ta ĩte lelũ ona ũmwe wĩna lami. O ĩngĩ, Kĩtetũ nũkũweta kana ndovoi ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ ta yavikĩie kwĩthĩwa yĩivingwa kumana kumana na mbili nene ya mwaki wa sitima ũla ĩtaĩtwe vala ene nthĩ methĩĩtwe mailasimĩka kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi na kĩla kĩte kĩseo kwa ũima wa mwene nthĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mosau. Thĩna mũnene wa kũtiilwa na ĩtina kĩ-maendeeo nĩwĩkũmbĩlĩte wodi ya Ĩkombe Yatta kwa kĩlungu kĩasa. Kwĩanana na MCA Frederick Kĩtetũ, wodi ya Ĩkombe sub-county ya Yatta noyo wodi ĩla ĩte lelũ o na ũmwe wĩ lami, maiweta ũkui ta wĩthaa wĩ mũito kumana na lelũ nthũku. Nĩlilikana nesa nyie, back 1994, ĩla naĩ sukulunĩ wa Masii. Imwana sya Masii ila syaumĩte kũndũ kũngĩ nĩsyatũnengie kĩvũthya, na mookaa makatũkwatya ndaĩ, makatwĩa, "Suu kasũni latya ũng'ũ Yatta." Ĩla nĩnesie kwĩka study yakwa, nesie kwĩthĩa tũkwataw'a ndaĩ nĩkwĩthwa twĩ ĩtina kĩ-maendeeo ta kũu kwitũ Yatta. Na yo sisya Ĩkombe yĩĩ yakwa, tatata sisya Yatta yĩĩ yakwa, it is only Ĩkombe vate na single inch ya lelũ wĩ lami. Sitũ siũtũlingi vaya Athi, ikatata ũtemwa na iketha syĩ nzeo, andũ makwa me Ĩkombe nĩmatethekaa, na ala aingĩ makũlasya ũvoo wa wĩa nĩmaandĩkwa vaya Athi. O ĩngĩ, Kĩtetũ nũkũweta wodi ĩno ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mwoo wa kĩw'ũ, ĩtina wa ndovoi ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ kwĩtha yavingiwe kumana na mbĩlũ nene ya sitima ĩla ĩtaĩtwe ndovoi ĩno, vala ene nthĩ malasimĩkaa kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi, na kĩla meweta ta ate kĩseo kwa ũima wa mwene nthĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtũthĩnĩtye kĩtawa kĩw'ũ. Nyie mwene nĩnaendie vandũ vetawa Tũlĩma vaya ũsĩnĩ. Nathi nakomana na amwaitũ me na mang'oi mayuuta kĩw'ũ kya Athi vaya. Na namakũlya, "Kĩw'ũ kĩĩ kya ũmithya kana ĩ kya ũnyw'a?" "Ĩ kya ũnyw'a." Nyie Kĩtetũ naĩ natava kĩw'ũ kyu nakĩkĩa sũvanĩ. Na nĩnakĩkĩa ĩla ngalĩnĩ yakwa. After 2 weeks, neewie ngalĩ yakwa ĩkĩnyunga ta ve mbĩa ĩkw'ĩĩe vo. Ĩla nĩnaendie ũsisya kĩw'ũ kĩu, naendie nakĩthya kĩ kiũ ta muu ya kwĩtw'a. Ĩsu nĩ ũwau wa kyaũ wa cancer direct wa makwata. Ĩkombe twĩ naw'o Ĩkombe as we speak. Ĩla boo yĩ Ĩkombe nĩnatililwe sitima nĩ andũ ma Kenya Power nĩ mbĩlũ yĩ vau. Na nyie nĩkũlya atĩĩ, nyie yu Kembeti na bill ya 330, na MCA no mwĩsĩ mũsaala ũla twĩvawa ĩ, yo mbesa isu nyie nĩumya va nĩ kana ndikave kũĩva bill ĩla yĩ vaya? Yu ene nthĩ aya nĩmenda mawalany'o kwĩkĩwa nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ aya nĩmatetheka kwa kũkwata ũthũkũmi mũseo wa silikalĩ ya kaũntĩ. Kũlya ũndũ tũtonya, boo ĩla yĩ vandũ vetawa Ĩkombe ĩtonya ũsenzwa kũtũmĩa sitima yambĩĩsya ũtũmĩa solar. Ĩno ndĩ na public toilet ya kĩnatha. Ĩla ĩngĩ nĩweew'a ũvoo wa, ĩla ĩngĩ nĩweew'a kũla kũngĩ, nĩweew'a na makutano ndĩ kyoo, Ĩkombe o nayo ndĩ na kyoo. Hey, vekwata nũndũ ĩ, andũ aa makwa, ila iveti sitũ, including kĩla kyakwa, na kĩkĩevu, yĩsĩ kĩsyaĩawa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũisonga na mbee nĩ kana w'o mũvea wa kũandĩka alimũ vaa Kenya wa TSC nĩwendekaa kũsisya mũno mavata na maũmũ kauta ala alimũ methĩĩtwe mayĩsĩla isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ we mũnini wa mwene kĩnandũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT vaa nthĩ ya Kenya, Kennedy Nyamwanda, ũla wakomana na alimũ kana amemba ma KNUT kuma mbonge kĩvathũkany'o sya kaũnti ya Masakũ. Kennedy aweta kana vai vata myaka ya alimũ ya ũthyũmũĩa wĩa ĩkaolwa ĩngĩ, aiteta kana kwĩthĩwa alimũ aingĩ mekalĩte ĩvinda yĩasa mate kwambatw'a ndeve. Livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo na ũla nĩ Boni Mũtĩsya. Kennedy Nyamwanda aneena nthĩnĩ wa syĩkalo ila sya kũmanyĩa alimũ kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, na mũno isio sya Kangundo na Matũngũlũ, na ala mevikĩte ũmbanonĩ woo wa kĩla mwaka kũneenanĩsya maũndũ moo ma kĩmaendeeo na ala makonetye ta alimũ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ. Vayandĩkĩthya mwĩao wa kũlũnga mĩsaala ya alimũ ala mathyũmũe wĩa ũvikĩe na ũsiw'a ĩngĩ. Kũĩkĩĩthya kana alimũ ala mathyũmũĩe wĩa mainekala ĩvinda yĩasa mateũkwata mĩsaala yoo kana mainathiũũka kũndũ kwingĩ yĩla maendee na ũthĩnĩkĩa kũkwata mĩsaala. We have come here to grace this occasion, the AGM Kangundo KNUT branch, and there are a number of issues affecting teachers, where of course we have talked about this retirement. Retirement is an issue in the teachers because, one, we want the Pension Act to be reviewed. The Pension Act to be reviewed such that the teachers do not be paid by Treasury. Let Teacher Service Commission prepare and organize and pay the teachers once they have retired. Because teachers spend so much time in the streets, roaming, looking for their pension after retirement. So we are appealing that the Pension Act to be reviewed such that once they have retired, they are paid directly by Teacher Service Commission, who is our employer. Ĩngĩ nĩwakosoa vanene wendi wa kwĩkĩa mũtalatala wa kũola myaka ya alimũ kũthyũmũĩa wĩa kana athũkũmi ala angĩ ma silikalĩ, ĩweta kana yaĩle kwĩkala o myaka 60, ĩndĩ ti myaka 55. In the same wavelength, I want to say that there is this bill being brought to Parliament about the retirement age. The retirement age, we are appealing to the member of Parliament who is bringing that bill to drop it, because teachers at 60 are very young. Public servants at 60 are very young. When you tell us to retire at 55, and this is the time we are investing, because between 50 and 58, that is the time the teachers are investing. So we are appealing to our beloved member of Parliament who is bringing that bill to drop it for the good of our public servants and the teachers in this country. Aitetea alimũ nthĩnĩ wa kyama kĩĩ nĩwaweta kana ve vata alimũ ala me isionĩ sya ndũanĩ makathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Eweta kana aingĩ nĩmethĩĩtwe maikala ĩvinda yĩasa matekwambatw'a ndeve kana kwongelangwa mĩsaala yoo kũla mekalaa. Kwĩthĩwa kwĩ na maũmũ kĩvathũkany'o na angĩ kwĩsĩa ũthũmũĩa wĩa woo mataambatw'a ndeve. Our teachers have really stagnated in the same grade for a long time. We are meeting Teacher Service Commission on Monday. We are appealing to the Teacher Service Commission to look at this thing known as CPG. The career progression guideline is making our teachers to suffer, to remain in the same grade for a long time, not unless they want to move to administrative positions, that's when they move to another grade. And when they are moving to another grade, they are subjected to interview. We want grade B5, C1, C2 and 3 be called common cadre grades, such that our teachers, once they are in B5, they only spend 3 years, they move to C1. After 3 years, they move to C2. After 3 years, they move to C3. Now, thereafter, they can be subjected to interviews to move to other grades. That is the only way our teachers can move, because this CPG is not cast on stone. It can be reviewed. So as we approach our meeting on Monday, TSC to prepare to look into that issue. It is a thorn in the flesh in our teachers. Amwe ma alimũ ala mevikĩte ũmbanonĩ ũyũ maiweta kana no nginya alimũ onthe malike ngwatanĩonĩ ĩno ya kũtetea mavata moo, na ĩngĩ kũthuthya ala maendee na kũandĩkwa nĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya kana me nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno kenda mavikĩe na ũtetewa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Kuna mahali imesema we need to recruit all the teachers who are newly employed to the union. So I would urge all the teachers present, when we have these DCs come to our schools, call an urgent meeting, call an urgent staff meeting, subject all the teachers, waambie wakae chini, tumepata mgeni maalum. And then the DCs bring the report, and then we will stand very firm and make sure that all our teachers are recruited in our branch, are recruited as unions, and even in the BBF. I think we are ready to support that and work together with you. Otherwise, recruit our TSS. They are ours. Don't say wameenda, hao ni wetu. And na wale those who are being recruited, we also need them to. Solidarity forever. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo, nakyo kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyendekethya kĩsomo kya nasarĩ kana ECDE kũtũngwa nthĩnĩ wa silikalĩ nene nĩ kana alimũ ma kĩsomo kĩu maandĩkwe nĩ mũvĩa wa kũandĩka alimũ wa TSC. Aineena mathikonĩ ma mwalimũ Benson Kĩthũku, ũla ethũmũĩte wĩa ndũanĩ ya Kĩtundu kaũntinĩ ya Makueni, mwĩyi wa kĩnandũ wa kyama kya KNUT vaa nthĩ ya Kenya, Mũuo Ndikũ o ta ũu nĩwakũlya mbunge ĩtheesye kwĩkĩa moalyũku mwĩao wa ndĩvi sya alimũ ala mathyũmũĩte wĩa nĩ kana makavikĩĩa kwĩthĩwa mayĩnewa syo kwĩsĩla mũvĩanĩ wa TSC. Livoti yake Caleb Kyalo. Akĩneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩla kĩthĩiwe kũya Mbũũnĩ, mũyi wa kĩnandũ wa kyama kĩĩ Mũuo Ndikũ nĩwetie kana ona vala alimũ ma nasarĩ nĩmo mũsingi wa kĩsomo, mĩsaala ĩla makwataa ungu wa silikalĩ sya mũtiũko ĩyĩanĩĩe wĩa ũla mathũkũmaa. Vamwe na kwendekethya alimũ ala mathyũmũĩe wĩa kũĩvawa nĩ mũvĩa wa kũandĩka alimũ wa TSC, Ndikũ nĩwasya kana alimũ nĩmeũkwata mbau moalyũku ala mekwĩkĩwa mũvĩanĩ wa kĩsomo wa masukulu ma mũsingi na ma sekondalĩ, akĩweta kana walany'o ũla ũnendekethiw'e nĩ nzama ĩla ĩnolotetwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũkunĩkĩla walany'o wa kĩsomo wa CBC nĩw'o mwaĩlu yu kwa amanyĩw'a. Twĩna kĩkundi kĩnanengiwe wĩa nũndũ wa CBC by the president, the Presidential Party on Education Reforms. I want to take this opportunity to congratulate Professor Munavu for what he did. Among the recommendations that they gave, I want to tell you that is a group that gave recommendations that are superb. Na nĩenda ũthi syonthe, ve recommendations imwe taisye nĩ tick, taisye atĩĩ, vai sukulu yũkũtwa primary kana secondary, sukulu wĩtwa comprehensive, ũla ũkuma ECD wambate wende ũkavike 9, ũsu nĩ comprehensive. Na MPs matũtetheesye nĩ kana ũla mwĩao, the law on pension, ũvĩndũwe. We want TSC to be in charge of the pension for teachers. Ndwĩa mwalimũ wathũkũmaa TSC na ndesĩ ovisi ũngĩ, ũkamwĩa ũenda kwosa pension yaku nyũmbanĩ ĩngĩ kwĩtwa ya Director of Pensions. Nake ũla waĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya alimũ kya KNUT, Wilson Sossion, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwendie kyama kya KNUT kĩneenany'e na silikalĩ na kumbũla maũndũ ala methĩawa mate meanĩĩsye nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, akĩweta kana mũsumbĩ ũla wĩvo William Ruto nĩwĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa mavata ma kĩsomo na alimũ kwĩvo kũmaandĩka mawĩa ma kũtũa. Delocalization was ended by the presidential signature alone. Na hiyo si kitu ya kuomba. Number two, TPD, hiyo iliondolewa. So that you don't pay, you will be trained at the cost of government through the Kenya School of Government. And then number four, employment of more teachers. And the president was very keen during the signing of the charter. Aliniambia, "Sossion, hapa, kaa hapa, maneno yote ya walimu tusikie." And then you can see about 56,000 teachers have now been employed in the country. And we will reach 110 mpaka yote ishe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, ĩndĩ tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwaĩlwe nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ ewe mwene wa kwambĩlĩĩlya matukũ 21 twĩ Kabati kwa kana ũndũ kũthengeana na vengi wa Equity. Wa kelĩ matukũ 22 twĩ Nunguni Katoloni House, ngolova ya mbee ĩũlũ wa vengi wa KWFT. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matuu Tala House kũthengeana na vengi wa Equity kũng'ethanĩsya na ũmĩĩsyo wa aka. Wa kana matukũ 24 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova ya mbee, ovisi namba 54. Wa katano matukũ 25 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket. Wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3 Days Hotel kwa flyover ya Yellow. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ na ĩndĩ amwe ma atongoi ma Kenya Kwanza nĩmaumie ũkany'o kũla kwĩ mbunge nene ta mekwĩthĩwa mayosa matambya mai kũla kwĩ maminista ala meĩthĩwa mateũtethya wĩa woo ũndũ ũvaĩlĩte. Atongoi aya nĩ vamwe na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Dagoretti ya Ĩtheo na mũtongoi wa aka kuma kauntinĩ ya Embu Pamela Njoki maineenea kũya ngalĩkonĩ sya Embu kavindanĩ kala methĩwa mainengane mbasarĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mwasau. Atongoi aya maineena kavindanĩ ka ũnengane mbasarĩ kauntinĩ ya Embu, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Dagoretti ya Ĩtheo John Kiarie eweta ta mateĩsa kweteela ayumbe ngalĩko ya ũlei kwoloota ũvalũku wa amwe ma maminista nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Awamu ya 13 litakuwa makini zaidi kwa hawa mawaziri kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ufisadi. Waziri yeyote ambaye atapatikana na tetesi za ufisadi ataubeba msalaba wake, na wa kwanza kumweka kwenye msalaba watakuwa ni wajumbe wa Kenya Kwanza. Hatutasubiri ati kwamba wajumbe wa upinzani ndio watakuwa wanaelekeza kidole kwa mawaziri wazembe ama wa mawaziri wafisadi. Ya pili ni kwenye utendakazi. Hawa wajumbe wa Kenya Kwanza wamechaguliwa mashinani kama wawakilishi wa wananchi kutoka kule mashinani, na watafanya kazi yao ya oversight bila kujali kama ule waziri ni wa Kenya Kwanza ama ni wa njia ingine. Kwa O ĩngĩ, Kiarie nũkũweta ambunge ma Kenya Kwanza ta mateĩsa kwĩtĩkĩlya mũndũ o na wĩva kũvalũkya silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa kwĩanĩsya mawatho mayo kũla kwĩ mwene nthĩ o tondũ yaathanie. We shall not entertain the pompous display of arrogance by members of the cabinet. And as such, members of cabinet shall be appearing before parliament to answer on the roles that have been delegated to them by His Excellency the President, so that we are able to meet the promises that we made through the charters, through our manifesto, and through the Kenya Kwanza Action Plan. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka mbungenĩ ya kaũntĩ ya Embu, Pamela Njoki, aithingĩlĩĩla ta mekũendeea na wĩa woo wa kũsyaĩĩsya na kũkosoa ũthũkũmi. Cabinet secretary, waziri ambaye hawezi kufanya kazi vizuri, aletwe katika National Assembly na tumuulize maswali, na akilemewa na kazi, anakanyanga nyumbani mapema, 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 kwa sababu lazima wale mawaziri ambao wamepewa kazi na serikali tukufu ya Rais Ruto wasimwaibishe katika kazi yao. Wao hawakutafuta kura, wamepewa kazi mapema, wafanye kazi. Kama hawafanyi, shauri ni yao. Kwa hivyo tunataka kuwapatia onyo na Mheshimiwa KJ hapa, na ni mmoja wangu katika bunge kuu, ya kwamba waziri yeyote ambaye atagomea kazi yake ajue nje inamngoja. Ĩũlũ wa ũneenany'a wa bipartisan, meweta mawĩtĩkĩlano ala meũvikĩĩwa ta mekũvĩtũkĩthw'a ketha makaatĩĩa katiba, maiweta mbunge tayo yĩ na ũneeni wa mũthya wa kũvĩtũkĩthya kana kũleana. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Sisi kama wajumbe wa Kenya Kwanza tunasema mazungumzo yakiendelea, tuweze kujiweka ndani ya midhini ya kidemokrasia. Kunazo asisi ambazo zinahusika. Ikiwa kuna masuala ambayo yanahusiana na sheria, yaletwe bungeni, tutaweza kuyajadili kule, na kulingana na merit ama demerit yake, tutaweza kufanya yale ambayo yanafaa. Bipartisan talks ambazo zinaendelea, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza na wajumbe kwa jumla katika bunge ya taifa tunayaunga mkono. Na mambo yale ambayo watazungumzia, wakijadiliana, yataletwa katika bunge ya taifa, National Assembly, tupitishe ama yafanyiwe marekebisho. Lakini ya muhimu ni kwamba hata kama mazungumzo yanaendelea, upande wa Azimio ama upande wa Kenya Kwanza, kila upande imeleta wale ambao wanajua wako na ujuzi wa kuwasimamia. Na katika upande wa Kenya Kwanza tunajua leader of majority ako hapo, Mheshimiwa Ichung'wah. Kuna pia Governor Cecily Mbarire ako katika mpango huo huo, side ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo yale ambao watazungumza kulingana na agenda ya bipartisan talks yakiletwa katika mbunge, tutajua ya kwamba ni gani labda itapitishwa ama ni gani ambayo inakubali kufanyiwa marekebisho. Lakini ya muhimu zaidi ya kwamba katika mazungumzo haya ya bipartisan, yale ambayo yanaendelea, tumekubali na kupitia rais wetu Samoei Ruto ya kwamba mambo ya kugawa serikali, mambo ya kugawa mamlaka hayatakuwa. Kwa hivyo mambo ya nusu mkate, hiyo ni kando katika na kwenye bipartisan talks ambazo zinaendelea. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mwĩthĩwa mũikomana na mũndũ Esther Kĩvĩsĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ ya studio. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya Kwambata Kwambata twĩ na mũtongoi mwene Ken wa Maria. Kwoou ĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV wĩloele na ũyĩtanĩthya mũthenyanĩ ũũ wa Wathanthatũ. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka, ũla ũnengelya mũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.